Авӑнӑн 19-22-мӗшӗсенче Шупашкарти вӗрентӳ управленийӗн сайтӗнче ыйтӑм иртнӗ. Шкула эрнере 5 е 6 кун ҫӳресен лайӑхрах. Ҫак ыйтӑва 4000 ытла ҫын хуравланӑ. Чылайӑшӗ ачисене 5 кун ҫеҫ вӗрентессишӗн сасӑланӑ. Ыйтӑма тепӗр хут халӑх итлевӗнче тишкерчӗҫ. Кунта шкул ертӳҫисем, вӗрентекенсем, психологсем тата ачасен ашшӗ-амӑшӗ пуҫтарӑннӑ. Кӗҫӗн классене, вӑтам классене е аслӑ классене 5 кунлӑ вӗренӳ эрнине куҫармалла-ши? Ачасене еплерех йывӑрлӑхсем кӗтеҫҫӗ? Вӗрентӳ управленийӗн ертӳҫи Дмитрий Захаров ҫак ыйтусене кашни шкулӑн хӑй тӗллӗн канашласа татса памалла терӗ. Мӗншӗн тесен 5 кун вӗренме пуҫласан шӑматкунхи уроксене ытти кунсене пайлама тивет. Ҫак улшӑнусене вӗрентекенсем, ачасем тата ашшӗ-амӑшӗсем йышӑнма хатӗр-ши? Акӑ 45-мӗш шкул директорӗ эрнере 5 кун ҫеҫ вӗреннипе кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Эпир 5 кун хушшинче федеральный базисный плана кӗртнӗ уроксене вӗрентме ӗлкӗретпӗр. Ҫавӑнпа пирӗн уроксем ҫухалмаҫҫӗ. Математика, русский мӗн чуль планпа пирӗн ҫырса панӑ, ҫавӑн чухлӗ пирӗн пырать. Ҫухалма пултарать пӗр урок физкультура. Физкультура урокӗ ҫухалнӑ вырӑнне эпир секцисемпе, кружоксемпе ирттерме пултаратпӑр. Пӗр сехет чӑваш чӗлхи урокӗ тухса ӳкет. Пухура йывӑр уроксене эрне варрине лартмалли пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Мӗншӗн тесен эрне вӗҫне ача ывӑнса ҫитет. 5 кунлӑ вӗренӳ эрнине куҫас пирки вара шкулсенчи ашшӗ-амӑшсен комитечӗ те шутламалла. Шкул ертӳҫисемпе пӗрле пухӑнса сӳтсе явмалла. Йышӑну пур енне те тивӗҫтермелле. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин.